Lutungan sa bawo? Oo. Opo. Shh. Opo. Otro, opo. Opo. Ate. Ate. Nakakauna pag gutom, pag busog, pabay eh. Nag-pray ka, babe? Opo. Sure ka? Hindi, wala ko bumati. Isip lang. Isip la. Opo. Hindi ko nakakain. Ano, puro lababoy, pork, puro la pork adobo, bariutan. O ano ito? Diri yung kakaunan utang. Diri ka madaki dali. Kaon to bisan ko lang autan. Kuti man like na autan. O ano ito? Adobo diri. Hindi. Kada akong kutsara.